Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada suatu hari, Amar telah mengajak rekan-rekannya yaitu Amir, Aiman dan Dennis untuk pergi berkemah di kawasan hutan. Pada mulanya, mereka semua tidak bersetuju dengan rancangan Amar itu. Mereka kesal dengan penolakan rekan-rekannya. Amar dengan suara marah berkata, "Korang ni pengecut ke? Jumlah mesti seronok kita camping kat hutan tu," kata Amar, coba memujuk rekan-rekannya untuk turut serta dalam rancangannya. Karena tidak mau terus bergaduh dan membuat Amar berkecil hati, akhirnya mereka semua terpaksa mengikut ajakan Amar yang agak panas baran tu. Mereka semua berasa pelik kenapa tiba-tiba saja dia nak masuk hutan. Untuk itu mereka berempat menyediakan barang-barang keperluan seperti kemah, lampu, bekalan makanan dan sebagainya karena ingin berkemah di hutan selama 3 hari 2 malam. Apabila tiba hari yang dijanjikan, mereka semua berkumpul di suatu tempat yang telah ditentukan. Pada malam Jumat itu, mereka menuju ke hutan yang dikatakan oleh Amar. Semasa dalam perjalanan, Aiman bertanya, "Apa pasal mesti kita pergi malam Jumat ni juga? Malam satu tak boleh ke?" Amar dengan akunya menjawab, "Kau ni pengecut lah Aiman. Belum masuk hutan lagi dah macam-macam kau nak tanya." Aiman berusaha mempertahankan diri dengan berkata, "Aku bukan pengecut, cuma aku nak beritahu kawasan hutan ni terlalu keras. Dah macam-macam cerita yang aku dengar. Kau ni Aiman tak nak pergilah tu, macam-macam alasan pula kau bagi," kata Amar sambil mendengus. "Bukan macam tu, tapi tempat ni memang betul-betul keras," kata Aiman sambil menggelengkan kepalanya melihat sikap sombong Amar. Setelah mereka sampai ke destinasi yang disetujui, mereka memberhentikan kereta di bahu jalan karena lalu masuk ke hutan tersebut agak sempit. Tidak muat untuk dilalui oleh sebuah kereta pun. Mereka terpaksa meninggalkan kereta di tepi hutan dan berjalan kaki saja dari situ. Sebelum masuk ke hutan tersebut, terdapat beberapa papan tanda yang mengatakan jangan cakap besar, dan ada juga yang mengatakan dilarang melalui jalan ini. Akan tetapi hanya Aiman saja yang perasan akan papan-papan tanda itu. Aiman memberitahu Amar tentang perkara tersebut dan mencadangkan supaya mereka tidak menggunakan jalan ini. Tetapi tidak diendakan. Amir dan Dennis pula hanya mendiamkan diri saja dan tidak bercakap walau sepatah ayat pun. Karena kedegilan Amar, terpaksalah mereka berjalan melalui jalan yang dilarang itu. Lama-kelamaan mereka berasa pelik karena mereka bagaikan berjalan tempat yang sama. Tiba-tiba suatu perkara yang tidak diingini telah terjadi kepada mereka. Semasa tengah berjalan itu, mereka tidak sadar bahwa Amir telah tiada bersama mereka. Aiman dan Dennis menggigil ketakutan membiarkan Amir yang telah hilang. Dalam kekalutan itu, Amar berkata, "Weh, relaxlah orang. Amir sengaja nak kenakan kita ni." Mereka bertiga pun berjalan sambil mencari Amir. Mereka meluangkan nama Amir, namun hampa karena Amir tidak dapat ditemui setelah beberapa lama mencari Amir. Mereka tidak sadar yang Dennis juga turut hilang dari kumpulan mereka. Kini hanya tinggal Amar dan Aiman berdua sahaja. Setelah menyadari Dennis turut hilang dan Amir pula masih dijumpai, Amir dan Aiman mula panik. Mereka berdua memutuskan untuk mencari jalan keluar untuk meminta bantuan mencari rakan-rakan mereka yang hilang dalam hutan tersebut. Lebih kurang dalam 20 menit perjalanan, akhirnya mereka jumpa juga jalan keluar. Mereka memanggil polis untuk mencari Amir dan Dennis. Semasa dalam perjalanan menuju kereta, tiba-tiba Amar terjatuh ke dalam gaung yang agak dalam. Aiman memanggil-manggil nama Amar, namun tidak sebarang sahutan. Aiman merasa pelik karena bila masanya di situ ada gaung. Semasa mereka baru sampai di kawasan itu, dia tidak perasan pun ada gaung yang dalam kat situ. Tanpa berlengah lagi, Aiman pun terus berlari menuju kereta. Di dalam kereta, Aiman ternampak lembaga hitam di jalan yang dilaluinya tadi. Bukan satu, tetapi terdapat 3 lembaga di jalan tersebut. Seluruh bulu roma di badan Aiman terasa meramang. Namun dia cekalkan hati dan kuatkan semangatnya. Dia memandu kereta dan pergi ke balai polis yang berdekatan untuk menceritakan perihal kawan-kawannya yang hilang di hutan itu. Keesoknya harinya, pihak polis menjumpai Amir
dan Dennis di dalam hutan tersebut dalam keadaan selamat. Nasib baik mereka masih hidup, namun malangnya Ammar gagal dijumpai. Kami sungguh sedih akan kehilangan Ammar, karena walaupun sikapnya agak menyakitkan hati, tetapi kami adalah sahabat baik. Kami tidak dapat buat apa-apa dan hanya mampu untuk mendoakan keselamatannya. Sehingga sekarang peristiwa kehilangan Ammar kekal sebagai misteri. Jika dikatakan bahwa Ammar meninggal di langgang tersebut, jasadnya tidak pernah ditemui. Jadi sebagai peringatan kepada semua, terutamanya pembaca-pembaca setia, janganlah kita sombong, berlagak, bercakap besar dan sebagainya, terutama di kawasan hutan, karena makhluk-makhluk halus kebanyakan tinggal di dalam hutan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.